Бүтеке болуын эфирге сақа сере информационы бери студияға Эдуард Урдых. Джокузга куратос колаларын бехе сақсыз кылааны олору дистанционной уэрэққа көстілер туста береказ бүгін тағысты эпидемиологическа балығыны усту гурбутунан олор онлайн неманан. Мусустар хюбет өдіс күніттен ғымиын ақсыз күніге дер уэрін ектері. Маны сәргі бары эби уэрэқтайын кығаларға жарықтары ме дистанционной неманан ытарға сұрдақтатылар. Россия туроператорларының ассоциациясы Египет курорттарыгар быга көтүүгө мыйыныкки саңарыттан сөргүтүлүү деген сабак алыр. Санатор булукка 2015 жылдагы Египет Шарм-эль-Шейх курортуна куратыттан көтөнүспөт сөмөлөт сакалымытын түмүгер 200 сүбөтөт кеөлбүтө. Россия бу быгыланы террористическая актынан сыналан дойдуну кытта салгынынан сырын олотчу боппута. 2012 жылдагы президент Владимир Путин Египет кийин курата Каирга сөмөлөт көтөрүн көңүллөбүтө. Бу аспатсыллар усталаргар Египет салгынынан сыры куттала соболутун качерге балай дэлбе оңордо аэропорттарын саңардан бедде пассажирдары багаж контролу системи лаппа күйүттө. Республика саскы халанутун куттала суох аардарга белемненүү эле токтобот онуха бир сүрүм болгомто гидротехнический тутулар гоуруллар. Бутунан бүгүн УХАСТВАТЫН комплексин координационный советин муннягын бир бытылства берседателин бастыкы солбиячи Дмитрий Садовников сылайын ытты. Муннякка тилебитнен бүгүнгү тургунан тухана терилтелер букабары белемнер күннөтер бери бирке кетен күрүү токтообот окудук опция 9 гидротехнический тутууга өрүмүн үлөтө булааннанна. Манна опция 3 миллион тырылыга. Сахасирин рюстерегер муху кабиретиге бухас 36 миллион көрүлүнне ден розвод ресурс жетинерер. Барата холбан хетте 3 шеке гектар енне хеттун участакка муху карардыктыры. Сетте участакка холбан төдөн 1 километр муху эрбектыры. Бу исюбе 5 күнге дере өлөнө Рюскалиенске өлөкна улустаргар. Ый бүтүйте каңала сынам улустаргар оны Джукускай аннынан. Ый мыйын сағаланыйта кебейге өлөнө Рюске үйе оны орта қалыма улустаргар қалыма Рюске үлені үмірит өктерем. Отон алдан амма нюя токко рюстерге 212 гектар енна муз қарын сөпте ұчастықтарға үлі түміктен міте. Бұйыл өліне өрі сұғы мұйын маңнаги декадатыгар 2 декадаға алдан бүлі онна амма аллара тардытынан муз эстере сабағыланар. Отон республика хоту онна хотуғылу леңе өттігер ғы мұйын бүтүйте 5 сыйын сағаланыйта рюстерге муз барыға. Билюлун Лекачайны Элега Орионга Соғото дизеліне электростанция холбонан олорорунан манна түгірік сылу уот барбат бұнан лоқтоқтор кығылғаны көрсіп әттір арай, кейін ититер сетімге холбонуға нелек сорох олоқтоқтор әрейден әлдер сейлік әлер материалға көрін. Лекочан нехилеге инне бехени сыллартан дизельне электростанцияға холбонан олор буттара. Келин 2016 сыллаққа бу станция саха энерго терилте болмош етігер кирен, манна төгірік сыл уот барбат болан олуқты оқтор кығылғаны көрсібеттер. Қаллан қаранарарынан әрі уот келерді. Онтан ари хайды баран құрғылы су ташына бөппі келетурар. Қатылы бұд олуқ үчігай болды. Манна туақ тыпылар бары колбанондар ванна сип проватка көйбалла ванна туга деревине хайтар улатан ер ол тугунан черчитнен дизель мосынын улатынлары барар. Бу нехилекке кетишинче 17 сыллака саңа кателине тутулган үлага кирбите онно тутатында нехилек 90-тан такса ыгыла кийни титер системага колбомута. Ол эрен Лекочен федеральный аян суулугар таян сытар болон суолнуңу олоротчулары ититиге кыйын холбомо токторо. Онтон федеральный трасса оңор сытар жерлер битигер кинне тити системада кайдакты буханга кателинеттен барар кыйга суук тенетте анан турорсаммыт. Бо быйыл правительство өйөһүнүнөн уонна Саха Республикатын ГУБЖКХ-та өйөһүнүнөн саңа кательнае тутабыт дегендер уже бу соглашение либаттанда уонна 16 ыл колбонуактаак тиен. Аны таханан эмне деревинде бириттем бите ичи хогуз эмне ыллар олороллор уонтан такса олонну ититии системати эмне билген кыайан тийбекке турар. Ол бопурохуну билдехе сажабыт. Онон бу келер хылларга эхилтенехил быхарылы жембит бүк эреллеакбит. Эти курдуги никитин Лекочаңы саңа кателине тутуулара былааннынан турар онуха нехилек бүтүннүү кийин ититиге холбоннугуна манна Джон Серге олороругар үлелиригер бары словия олуктонуо. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү.
Земский учитель программа сахасиринега оператор документы тутуну тюмик тете. Барта сюз тогон тюет саяпка дойду казда облагаттан крайтен республикатеттен кидде. Регионнага оператор Сурунальгар Липецкая областан тываттан Нижегородская Свердловская областартан Красноярская крайтан Алтайтан сахасириттен Ярославльтан вонна Крымтан документ комулунна. Санатан эттеха кайлахтыр бахарар хамыя мусустар 16 сүкүнүттен үлетен сағалабыта. Сыгы республикатыны бірывытылствотын муннеға сударствыны бюджеттін 14-16 састақ оғот табақа хайстывалыры гар сайынғы жаргын терейге субсидия беретігер саңа бередеге бігергеттілер. Үбіләхін суматы 12 тұғынчаттын хүйбет өт тұғынча сол ковегі дері ден сақа информационы агентствоты сурьер сударствыны бюджеттін субсидия ағай ақсанына түрід нұроттыр апшиналарға юридическай середдегі бидділен урбаниттарға коммерческая соқтарелтелерге берелілер. Сақа серегер сайынғы кәмінгі табақа айстывалыргар оға жырықта болутын терейіні 2-ші 16 сыллақтан сағылабыттыра. Бұл сүрін сұруға Арктика онына қотығылу ұстар олық доқтырын социальны өйе біл онына 14-16 састақ оғылыры сайынғы кәмінгі табақа айстывалыргар жырықтаған. Қотығылу Ленге Федеральный университет карьераға кейіне етендер бетінен бүйінгі күнгі 1919 выпускник үйректілтетігір ұлбыт еделерінен үлі бұллы. Маны сәргі Арктика әргемтетігір бары ұлатты бұлырын хүлбебес болылығына бұйыл 6-16 выпускник. 2-ші сүлбебер сылғы университеті өз тұғынча кәріңе кейі бітерер, жарықта болу арас қайысқаларынан 2-ші ағы сүйсеттон выпускник местелерінен тұрылынна ол еттен 3-ші үстіде дөніс кейі үлелер бұланына. Иделерінен 3-ші үстіде 19 әдер специзис үлелер бұл сыйлай хүбебір дәәті бірғына. Сүрін қайысқалар үйерігірі дұрубия қарыстабылы промышленна стуту себәс транспорт. Республика правительствоватын мұнияғар ортанал үйерігі тәрілтелерге стипендия пондаты индексацияланы көрдділер. Аспыт сылбалығын иманы күніттен сударсына академическая стипендия сүрін сорғото үз бірғын үрден 3-ші 15 ол кубайынан бұғылы бұта оттан бұйылғы үйерігілділіттен Қотугергімтіға түгінші әтті мәғі сүйірбалта сол көбай етені қотулыстарға орионна коэффициені аған тұран 2-30 сол көбайға тәңнәр. Сүйіс уансыллағыта тұтылуыт казначействе жетін ұрыққы көстүйті сөргітілілуіға Джокускайға Петровскі ұлысаға тұрар әрге тұтуыны ұран дизайн студия аспыс сайынтан саңардар бұ күнгі үлән ары бүтен Истені әргі сұбағын олотчу қоңдорын қаттан сұбылыр. Казначейство жеті архитектор Лишевич сүрінден 1909 сылғы тұтута сағылынан 2 сылынан бөппіте. 2-ші әтті лаққа ұлыққан үрімен баран ұрыққы сәліттен отут метері тәйтчі таса таққа түйер біттір. Оны ұқы тұту вентиляцията сатаммаққа сирігерен анныгар ұмынюлын істені әтті мостата тәлейден біте. Сақа сірін бейіп тарбаққа баттанар топ сағай тұтута федеральны бірегінен саңардылар. Ике картинен тұрлы тұрар, үппіт болына болмысты 13 миллион құрдық. Бұлырын үлелер болына 35 миллионға болмысты баран тұрадылар. Ол егер болына ана тұқ кербетей дейдіққа есейіне тұға қырасқытыңына тағынаңы реставрацията. Бұлғы тұққа болына ана көтеолылар яр, тұқ инженерні өтті, тағынаңы туга благоустройство та площадкалар тротуардар он таганаңы уота күе Кинкорока World Skills 900 национальный чемпионат сүймердир түймәк салғанар манны бен бесерген тұнып сәйсіз 19 кыттачы күйен көрсір. Джокускай алта көрігінен кейрсер олығы ювелиріна жел әйтені компьютерінер оңы нонғыру 3D моделирование графическай дизайн. Сүймердир түймәк әкі бұла аққағы ұтылар Джокускайда промышленна и техникумға онна себәс көлігігір. Билетен әттіққа беге республика бітігер World Skills 52-13 сылттан сағалан сайдар ол көддік күн бүгін бір орды көкті әқрегионынан білдер. Студенар бұт боланы әті төт компетенциеттен білінге кенге 2 компетенция көттәжілдер. Оны бұқуалына бәе бітір біттірі. Оны бүгініме дүсі бұғарылықтақ бір компетенцияны. Көлісіп бұланы 2-ші 13 сылттан күттір бұл мәнің чемпионаттарға. Оны қасыл сылттан сылайы компетенциятын ғайын ұлатымларын ер, сайын кенетін ер. Бұл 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 бұ
он из компетенций был региональный чемпионат, когда она алта компетенция золотой медаль тахпит. Он алта компетенция золотой медаль битне бир студентлар битуре кыттылар. Үнәне қарыстыр немалар техника терминлергер Англиялын учылы тыл жыт бәшәттенен тағыста. Аптар Арктиката Сударсына агротехнологический университет профессора, техническая наука доктора агроинженерный инновационный чинчер кинсалаячыта Василий Гринча болар. Кені өрі кемнағы үләтін түмігін бүгін университет үләеттерге біленеддилер. Тыл жыққа бір тотуд бестыгінші термин кирбит кеніге агроинженерный әйгі хуячыларгар үләеттерге тыл башытыргетен агропромышленный комплексы специалистергер көмелек болуға. Саңата ғарыны Саға Сергарері Болбака Россия университет тіргір ұстудионнар әмее туанықтыры. Фундаментальный или вот то где терминология бо терминология там она сюда специфическая была бо терминология не тергали специалисты ребелектерин все он на бо кинге где так себе то сюда очукей он на бо юнейна харистерга улелер техникалар ту сторонан бо английский день учали перевод там словар бегне студенты тергали сюда камелохи денерлякпин. Каллан сылыян чебдик салгынга сынняначе Эльбир маныха горны улуын солуғын нелеген ағалары оғолырго анан сыллата қанқылыр сырылыр сире оңыроллыр бұтуынан келер сюжекке. Солуғын ұты колоқтағы Юрий Пахомов сыллата сенегер анан сырылыр сире оңырон нелек бары кырачанлара дуғуя оңнюр условияларын терьер. Сыры олық бәбәйті ұғытын, құтан, онтан қарт үстәй қарын күрджен, тоқ бар неромнастырын бартын көнірін кечайын ағай оңырор. Олегин была на тюрьме, олох рыта хо хмнас пает еще бат тюрьмер. Оголор он на бехолек то оголора он на життар да не специально бу сирка календер сас ай сорлан бараллар. Агам састаг Юрий Пахомов утюе бачимен салган нехле кедер оголора утчаттара. Эмиес оллата күл харан растан като конорон олохта оголоро үрделлер. Каллан слида да нет календер трахтана нахам барамут хартустане календер ливжана нявот. Силаи, олар бут ханкалылары әлбәнігер, бары ханкайтылаған қаян, кәлән үші баты ханкалылар. Табу манна онна арас күрақтығылары дауд, хакей болуын, ханкыннан күрақтығы болуын. Бігеха манны катоқын ғолықтар олу сүшігәл, бігеге өрақтығынан сынялан кәмітігер манна кәлән ханкылыр бүтін хөбілі өт. Оғой мақсасқы көй салғынға дуғыя сыңянар, қыраты сергер ағалар түмсәннер. Оғой астына оңнюру слобиотын тәрелері қайғаллақ. Адлена Тастырова, Идын Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай Солоғын. Бұл жастағы сонымыт етеннік.